الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ХӀай бусалба вежарий, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьволчу АллахӀ Дала аьлла аьлла, къудсий дош долчу хьадисангахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «يا عبادي», ай шен лайш, боху вайга сийлахьволчу АллахӀа, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا». Шу дуьххьара дуьйна дуьнен чу мел даьлла долуш долу адам, тӀаьххьалца ша дерриге адам хьагулделча, дерриге жинаш хьа а гулделчи, шу дерриге хила а хилчи, шух уггар ийман долуш волчун санна ийманаш долуш шу хилчи а, шена гергахь цхьана а хӀумангахь шен сов долуш хӀума дац шуна боху. «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم», шу иштта вукхахь санна дерриге адам, жинаш, ша дерриге а шу хилчи боху, шух уггар Ӏеса волуш волчунах терра Ӏеса шу хилчи а, «ما نقص ذلك من ملكي شيئا», шен паччахьаллехь хӀумма оьшур долуш дац шуна. Шу мел ийман долуш хилчи, шу мел Ӏеса хилчи, шегал дан хӀумма дац шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шена хуьлуш цхьа а эшам бац шуна. Шу дерриге схьа а гулделла, шу адамаш, жинаш, ша дерриге схьа а гулделла, цхьана шерачу аренга шу хьа а гулделла, аша хӀораммо а шена деза-деззарг дехчи, хӀоранне цуьнан деза-деззарг делчи а, шегал дан хӀумма дац шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шегал дан хӀумма дац шуна, аша шайн деза-деззарг аша дехчи, шена хӀун эшам хир бара аьлчи, хӀорда чу маха Ӏоьттичи, цо хьаладоккхун долуш долу хи, эцу хӀордана, эцу чу Ӏоьттина хила болуш болу махо хӀун эшам бийр бу эцу хӀордана, а? Эццул а шена хила цхьа а эшам бац шуна. «يا عبادي», хӀай шен лайш, «إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها». Баккъала а, аша деш долу Ӏибадаташ, аша летош долу къинош, уьш хьагулдеш ву хьуна ша. Уьш дӀаяздойтуш ву хьуна ша, царна дуьхьал а бекхам бийр болуш ву хьуна ша. «فمن وجد خيرا», кхана долчу къематдийнахь ша гӀатта а вина, ша шена хьесап дечу хенахь, диканиг карийнарг мила валахь, «الحمد لله» бохийла цо. «ومن وجد غير ذلك», амма диканиг цуьнан ца карадахь, «فلا يلومن إلا نفسه», шен дегӀан бан бехк ма биллийла цо. Ша диннарг ду-кх цуьнан карон дерг боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайга бохуш ду иза. АллахӀ Дала вайга кхойкхуш ву-кх, хӀай бусалба вежарий. «هل سألت نفسك يوما هذا السؤال: من أكون أنا عند الله؟» Ахь хаттар диний цкъа а хьайна ваьллачу хенахь, ванах, АллахӀан гергахь со мила ву те? АллахӀан гергахь со мила ву те? Стигланашкахь долуш долу малаикаш сан хӀун цӀе йоккху те? Со муьлхачу декъала хиллачеран тептар тӀехь ву те со, я дакъаза бевллачеран тептар тӀехь ву те со аьлла, хьайна кхиъна охьахиъна ойла йиний ахь? Хьайга хаттар диний ахь? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الصدق بر». Бакъо, бакълуьйш хилар, бакъо иза ю хьуна, дика бохк бу иза, деза Ӏибадат ду иза, хаза Ӏибадат ду иза, «وإن البر», и дикачу белхаш а, и деза хила долуш долу Ӏибадаташ, «يهدي إلى الجنة», и Ӏибадаташ лелош верриг а ялсаманен озаво цо. Ялсаманен гуьгу цо иза. «وإن العبد ليتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا». Лай бакъонна тӀехь хуьлу хьуна. Даимана бакъо лелош, иза бакъонна тӀе дӀа ца волуш, и дӀавоьду, АллахӀан гергахь и дӀавазо хьуна тӀаккха, сиддикъ ву иза олий. «وإن الكذب فجور», харцлер, харцонна тӀе хӀоттар, харц дерг дийцар, пуьташ боттар а, иза къа ду хьуна. «وإن الفجور يهدي إلى النار». И къинош а жоьжахатен чу озаво хьуна. «وإن العبد ليتحرى الكذب», лай, иза харцонна тӀе дӀа ца волуш, харцо юьйцуш, харц дерг дуьйцуш, буьттуш-буьттуш дӀавоьду иза, حتى يكتب عند الله كذابا, АллахӀан гергахь тӀаккха дӀаваза ву хьуна, каззаб ву иза аьлла. Хьовсийша. АллахӀан гергахь хьо сиддикъ ву аьлла дӀавазнина ву те хьо? Бакъонна тӀехь хьо хӀиттар бахьана долуш, бакъо хьуна езар бахьана долуш, нийса дерг хьуна дезар бахьана долуш, хьайн къамелехь хьо бакълуьйш хилар бахьана долуш, я бакъо ца еза, харцо еза, дуьненан маслахьаташна кхин дерг деза, харцонна тӀехь ваьлла, харц дерг дийцина, нахана тӀехь доцург дийцина, зуламаш дина, АллахӀан гергахь каззаб ву аьлла дӀавазнина ву те хьо? Ма боккха боху бу иза, ма доккха хаттар ду. Вай цхьатерра массара а ойла еш, вай догӀмашна хьесап дан дезаш боху бу иза. АллахӀ Дала Шен гергахь сиддикъунаш ду аьлла дӀаяздинчарах дойла вай, бусалба вежарий. فهل أنت عند الله صديق أم كذاب؟ Цундела хӀораммо хаттар дойла: АллахӀан гергахь со сиддикъ аьлла дӀавазнина ву те? Я каззаб ву аьлла дӀавазнина ву те? Сиддикъ бакълуьйш верг ву хьуна, бакъонна тӀехӀоьттинарг ву хьуна, каззаб буьтуш-буттург ву хьуна, харц дерг дуьйцург ву хьуна, харцонна тӀехӀоьттинарг ву хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху тӀаккха: الخبيثات للخبيثين، والخبيثون للخبيثات، والطيبات للطيبين، والطيبون للطيبات. Боьханаш боьха зударий боьха божаршна бу хьуна, боьха божарий боьха зударшна бу хьуна. ЦӀена хила болуш болу зударий цӀена къонахойшна бу хьуна, цӀена къонахой цӀена хила болуш болу зударшна бу хьуна аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: فهل أنت عند الله طيب أم خبيث؟ АллахӀан гергахь цӀенниг ву те хьо, я боьха верг ву те хьо, хаттар дира ахь хьайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху тӀаккха: هو الذي خلقكم, Ша ву шуна, боху АллахӀ Дала, Ша цхьаъ хила волуш волу Ша ву шуна, шу кхоьллинарг Ша ву шуна. فمنكم كافر ومنكم مؤمن, тӀаккха шух ву шуна цхьаберш кафирш бу шуна юкъахь, цхьаберш Ша цхьаъ вина муъминунаш бу шуна юкъахь. فهل أنت عند الله مؤمن أم كافر؟ ТӀаккха хьо АллахӀан гергахь бакъ ийман диллинарг вуй хьо, я кафир ву те хьо, مهتد أم ضال, нийсонна тӀехь верг ву те хьо, я тилар чохь дӀавоьдуш верг ву те хьо, موحد, АллахӀ цхьаъ винарг ву те хьо, أو مشرك, АллахӀ деза декъашхо винарг ву те хьо, хаттар дина ахь хьайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху тӀаккха: إن الأبرار لفي نعيم. ЦӀеннаш, диканаш, хаза Ӏибадат деш, шех кхоьруш хила болуш болнаш, уьш кхана догӀучу къематдийнахь даккхийчу неӀматашкахь хир бу уьш. Ялсаманен чохь хир бу уьш. وإن الفجار, дуьнен чохь а къинош летийна хила болуш болнаш, لفي جحيم, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатен чохь хир бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فهل ينادى عليك في السماء مع الأبرار؟ Стигланашкахь а абрараш санна аьлла кхойкхур ву те хьо? أم إن اسمك في سجل الفجار؟ Я хьо дӀавазвина ву те, къа динчарна юкъахь ву аьлла, жоьжахатен бан хьакъ хиллачарах ву те хьо? Ойла йиний ахь эцу белхан? Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху тӀаккха: إن الذين آمنوا, баккъала ийман диллинарш, وعملوا الصالحات, ийман диллина, цул тӀаьхьа хаза хила долуш долу Ӏибадаташ деш берш, أولئك هم خير البرية, уьш диканаш бу шуна шен халкъах, диканаш бу уьш. جزاؤهم عند ربهم, шена гергахь царна хин болуш болу бекхам хӀун бу аьлча, جنات عدن تجري من تحتها الأنهار, даимана хин йолуш йолу ялсаманеш ю-кх царна. Шен буххул татолаш делаш, шен чохь даккхий неӀматаш долуш, خالدين فيها أبدا, даиманна цкъа а чекхъе йоцуш, оцу ялсаманен чохь хир ма бу хьуна уьш. رضي الله عنهم, АллахӀа боху, оцу шен лайша, оцу ялсаманен чу бахана болуш болу, ша реза ма хили царна. ورضوا عنه, ша шен бина хила болуш болу, оцу ялсаманен бина хила болуш болу бекхаман, и шен лай шена а реза ма хили. ذلك لمن خشي ربه. И бу хьанна хир бу, и ялсаманен чу вахар, АллахӀ шена реза хилар, АллахӀ шена деллачунна ша реза хилар, иза дера хир бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша дуьнен чохь волчу хенахь шех кхоьруш хила волчунна. Кхечу аятангахь боху тӀаккха: ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ХӀай Мухьаммад, цхьаберш го хьуна боху, хьайн юкъахь болуш болчарах, хьайн замангахь болуш болчарах цхьаберш го хьуна, керста нахаца гергарло леладо цара. Бусалба нахана ямарт хуьлуш, бусалба нах Ӏадда а буьтий, цаьрга хьа а бовлий, бусалба нахана дуьхьал бовлуш, ма вон хӀума ду цара шайна динарг, Делан оьгӀаз ду иза цара шайна йинарг, жоьжахатин Ӏазабангахь даимана хир бу уьш боху. فهل أنت ممن رضي الله عنهم؟ ХӀай бусалба ваша, тӀаккха хьо вуй те, АллахӀ хьайна реза хиллачарах ву те хьо, أو ممن سخط الله عليهم, я АллахӀ Дела хьайна оьгӀазваханчарах ву те хьо? ВаллахӀи, вай массара а дан дезаш хеттарш ма ду уьш. ХӀокху хеттаршна вай тахана жоьпаш карда дезаш ма ду шуна, вай нисдала дезаш ма ду шуна, вай синош, вай догӀмаш чохь мел ду. فإذا كنت من المؤمنين الأبرار, и хеттарш динчул тӀаьхьа хьайга ахь хеттарш а дина, хьуна хьо каравинехь дикачарах, ат-таййибин, цӀеначарах хьо карийнехь, ас-садикъина, бакълуьйчарах, бакъонна тӀехь хӀиттинчарах нагахь санна хьуна хьо карийнехь, фа анта минал мукрамин, хьо ву хьуна АллахӀан гергахь сийлахь волчарах хьо ву хьуна, АллахӀан гергахь дукха безачарах хьо ву хьуна. هل علمت الآن، أخي المسلم، من أنت عند الله؟ Я бусалба ваша, хӀинца хиъна хьуна, АллахӀан гергахь хьо мила ву хиъна хьуна? ВаллахӀи, хаьа вайна, вай хӀоранна шен дегӀ хӀун дегӀ ду, шен ийман хӀун ийман ду, ша хӀун лелош ву, хӀоранна дика ма хаьа вайна. Цундела вай догӀмаш тӀехь и хеттарш вайга дӀа а деш, вай хаа деза-кх вай муьлш ду, ай бусалба вежарий. Хьо мила ву хьуна аьлча, хӀумма йоцчу хӀуманах АллахӀ Дала кхоьллинарг ву хьуна хьо. Хьайгахь цхьа а ницкъ боцуш АллахӀ Дала, хьоьгахь ницкъ боцучу хенахь, хьайн дегӀана хьуна цхьана а хӀуманца дола ца далучу хенахь, хьан дола дайтинарг, хьо Ӏалашвинарг, хьо кхиийнарг ву хьуна и АллахӀ Дела. أنت الذي, хьо мила ву хьуна аьлча, الذي خلقك الله في أحسن تقويم, АллахӀ Дала цхьа хаза куьцах кхоьллинарг ву хьуна хьо. АллахӀ Дала хаза дуьззина дегӀ даларца, хаза меженаш яларца цӀенна кхоьлли хьо. وأسجد لك الملائكة, хьо мила ву хаьий хьуна? АллахӀан гергахь сийлахь долуш долу малаикаш хьаллерам беш хьуна сужуд дайтинарг ву хьуна хьо. وشرفك بالعلم, дуккха Дала ша кхоьллина хила долуш долу шен кхолламан юкъехь хьуна хьекъал делла, хьуна кхетам белла, хьан сий динарг ву хьуна хьо. أنت الذي جعلك الله خليفة في الأرض, хьо ву хьуна АллахӀ Дала шен къамел, шен вахьйу хьайга деш, хьайга пайхамарш бахкийтарца, хьайга элчанаш бахкийтарца, хьайга тептарш дахкийтарца кху латтехь АллахӀ халифа винарг ву хьуна хьо. أنت الذي أرسل الله لأجلك الأنبياء والرسل, хьо мила ву? Хьо ву хьуна, хьо бахьана долуш АллахӀ Дала пайхамарш бахкийтинарг ву хьуна хьо. Хьо бахьана долуш АллахӀ Дала элчанаш бахкийтинарг ву хьуна хьо. وأنزل لأجلك الكتب, хьо бахьана долуш АллахӀ Дала Къуръан, Забур, Таврат, Инжил доссийнарг ву хьуна хьо. وجعل لأجلك الجنة والنار, хьо ву хьуна, хьо бахьана долуш АллахӀ Дала жоьжахати, ялсамане кхоьллинарг ву хьуна хьо. وجعل لأجلك صراطا مستقيما, хьо ву хьуна, хьо бахьана долуш сурт тӀе, АллахӀ Дала сурт тӀе кхоьллинарг ву хьуна хьо. Хьо бахьана долуш ميزانا عادلا, нийса хила долуш долу терза кхоьллинарг ву хьуна хьо. Ма боккха-боккха бу, ай бусалба вежарий, АллахӀ Дала ма эрна кхоьллина дац вай. АллахӀ Дала ма эрна кхиийна дац вай, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала ма доккха жоп доьхур долуш ду вайга, нагахь санна тахана вай догӀмаша АллахӀна хьалха дӀахӀиттадо вай кечдахь, АллахӀна жоп вай кечдой, АллахӀ Дала ма баккхий белхаш кечбина вайна. Ма боккха къинхетам болуш ву иза, жима бахьанаш вай лелийначул тӀаьхьа, шен къинхетам тӀех боккха болуш ма ву иза. Сийлахь волу АллахӀ Дела, амма АллахӀ вицвина вай дӀалелий, АллахӀ Дала вай дицдийр ду шуна, АллахӀ Дала шен къинхетамах вай гена дохур ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена гергахь сиддикъунаш ду, бакълийнарш ду, бакъонна тӀехӀиттинарш ду, бакъо езнарш ду, бакъо езаш хила болуш болу нах безнарш ду бохуш, шена гергахь иштта дӀаяздинчарах дойла вай. ЦӀеннаш ду аьлла дӀаяздинчарах дойла вай. Шен цӀенна ийман дина хила болуш болу муъминунаш бу бохуш, АллахӀ Дала шен малайкашна юкъахь хьесточарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дийнахь марханаш кхабарца, боданашкахь АллахӀе Ӏибадат дарца, буьйсанна Ӏибадат, тахӀажжуд ламазаш деш, шен цӀена хила долуш долу лайш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаанаш багӀалашний боданашкахь маьждиге лелаш хила болуш болчарна кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур хир ду аьлла, шайна кхаанаш баьхначарах, маьждигаш дезачарах дойла вай, бусалба вежарий. Шена Ӏибадат дарехь а, ша везарехь а, юха тӀаккха шен элча везарехь а садогӀийла вай. Ийман чохь долуш дахар лойла вай. Ла илаха иллаллах бохуш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш долуш, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла цӀена йолуш, хаза йолуш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш долуш, АллахӀ Дала хӀо кӀеззиг хила долуш долу, пана хила дӀадер долуш долу кху дуьнен чуьра ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шен халкъах уггар вазвина хила волуш волу, уггар хьалха шена яа ялсаманен неӀ хьайоьллина йолуш хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамарна тӀаьхьахӀиттина, цунна тӀаьхьахӀиттина, АллахӀ Дала оцу ялсаманен чу даханчарах дойла, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.